pehme tordimees, vaid olene ne spordimees, löön palli pea ja jalaga ja kui on tarvis sabaga. Hüppab pall, kuigi jalgu pole all, lendab pall, kuigi tiibu pole tal. Mul meeldib palli taguda, kuid pallil meeldib kaaduda, kord rohu sisse peidab end, kord rohu sisse heidab end. Hüppab pall, kuigi jalgu pole all, lendab pall, kuigi tiibu pole tal.